Ho ka asisten. Inoe ha uroe tan trok. Nyoe cit buet meuhapé malam. Na lé meu'en game, meu'en nyoe. Nyan bak abah. Keumeubukaya. Keureuja tan ho rot kaya. Nyan meuklam lé meujanji nyoe poh nyoe jak keunoe dan meurumpok. Dan mupakat. Han sép kada droe tapike keu aneuk muda jinoe lheueh pakiban jalan pikeran jih. Nyan keuneuk bloe nyoe, keuneuk bloe jéh, ka keuneuk meukawen. Hana jiteupeue yue meuh ka 2 juta teujok trok. Telepon lé. Sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa minggu lagi. Ai, hana ka beu na? Hana dusoe-soe telepon. Nyoe telepon nyoe teuk. Nyoe hana ibeuet. Lam meunét nyoe ju kupeucat. U asisten. Asisten keunong corona. Corona nyoe corona jih. Ha. Pat jinoe? Alah, mau. Beuklam poh padum ka peugah haba. Ka peugah beuklam poh 3 ka di teumpat. Nyoe inoe hak golom pat sapeue. Nyoe hana kajak lam watèe 5 minét nyoe, kah kupeucat. Cok. Gata peugah-peugah droe kah. Ikeumeu nyoe, ikeumeu jéh. Meujanji, janji hana meumo'oh pih. Peue janji? 1000 janji. Ha. Eh, po ka tuha aku bidang Honda, hai. Ha, dah. Hana jiteupeue tayang meukarat si bandum sapeue ngon bitan mak kredit bunoe. Nyang ka lagèe nyoe nyang meukarat. Hai, Abu ji padum neuplueng Honda tanyoe? Alah, bebe nang ituléh hinak meteran nyoe. Oh, ma, kai hana mampu ni balap-balap ke hi. Nyan, kujak cit kujak. Bang kujak cit demi bang pala kujak nah. Ha, nyoe bang ku peungon Mak Khidir bunoe. Ha, leumo-leumo hana di bak jalan. Cit balap laju bunoe. Ha. Hai, Bu Ji. Kiban ada peugah beuklam, ada telepon beuklam. Nyan, ho na teuingat lé, peue lé peugah? Nyang keu nyan, ban malam Jumat ka hana teuingat lé keu janji. Engkau peugah cak lam HP cak hana ka teupeu balai nyoe. Aku peugah bèk lalè bak main game, ka nyoe ka tuha, keupeue nyan. Meunyoe masalah main game hana main game. Uji. Cuma le pun laén na HP. Nyoe bang pala cit dumpu na. Ha. Di boh upateun na lam nyoe, ha, di manok-manok, di iték neupeu na lam nyoe. Ha. Ha. Peugah haba ka lagèe lagu ibeureuge ka Abu Ji. Jadi kiban nyang tapeugah beuklam Abu Ji? Nyang tapeugah beuklam? Ha. Oh, masalah calon bupati. Ya. Oh, nyan cit ka na awak dalam. Ha, soe dalam nyan? Cit ka na awak tim sukses. Ha. Nyan. Nyan keu nyan masalah jih. Ha. Bah? Buka Bang Kuala ka habéh kupike keu calon bupati. Hai. Nyan hana peureulèe santi, ka lheueh kupike matang-matang, ka lheueh kumupakat ngon awak inong bahwa lôn siap menjadi bakal calon bupati. Ya. Ha. Meunyoe ka habéh geupike, nyoe beutôi-beutôi Bang Kuala, padum na modal, singoh bèk malèe lôn ngon awak jih. Abu Ji. Ya. Meunyoe peukara keu modal untuk kuék calon bupati, nyan hana peue droen neupike. Droen neupike pakiban cara. Masalah modal nyan, i rumoh beuklam ngon awak inong ka lheueh kubileueng péng. Macet mungken bileueng péng. Ma masalah keu le niet nyan neukira keudroe siat. Na saboh moto dong Bang Kuala? Abu Ji, masalah keu modal nyan hana peue geupike lé. Dan lôn ka lheueh kukubah péng untuk kuék bakal calon bupati nyoe. 80 miliar ka lheueh kupeuduek. Nyan rahsia, bèk neupeugah-peugah, bèk tapi teupeue bak calon-calon laén. Teuh ka jiteupeue keukuatan tanyoe. Ha, dan na bainah-bainah laén tu sangkira han sép teungoh jeuet tapeuduek nyan bak pajak gadée atau pak-pak mantong tamita donatur-donatur laén. Seubab taék bupati nyoe kon jak ék-ék ju pakiban ngon galak. Meunyoe hana modal, piôh, malée syedara. Hék po nyoe, hék po téh jih, bak ibantu tanyoe. Ban Abu Ji, ka jeulaih nyang lôn peugah? Insya Allah ka jeulaih. Ha. Buka Bang Kuala, meunyoe ka meunan bah kutelepon ju awak jih. Soe keutelepon Abu Ji? Tim. Abu Ji bak peugah tim, boh kah? Teukupreh mantong pakiban hi tim nyan. Kalon di langsong kupeugah-peugah haba ngon tim nyan. Halo, Yah Budiman. Pat jinoe lé? Kon neujak aju keunoe Bang Kuala Geupreh nyoe. Heeh, nyang tapeugah roh nyan ni, nyang tapeugah roh nyan ka na. Masalah Bang Kuala ék calon bupati. Heeh, cit. Ha, kupreh inoe beuh. Ha, assalamualaikum. Nyoe pat ka trok Bang Kuala. Ha, jeuet, jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk. Gèt, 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 gèt. Kiban, Bos, ata nyang beugalak Abu jih. Jadi meunoe Bang Kuala, meunyoe soal nyan ka i dalam. Jadi nyoe na bacut cerita kan, bak kujak bunoe jalan, ai rhah habéh meunoe Bang Kuala. Soal jadi bah lôn tamong bunoe, na saboh moto. Jadi lagèe nyoe keujadian jih Bang Kuala. Ilôn dari arah Meulaboh. Keumungkang tujuan kan keunoe karena itelepon lé Abu jih. Ya, bah lôn keumeung tamong lorong, ka muphom moto, ka keunong lôn Bang Kuala. Ulèe moto teubuka Bang Kuala. Iteubiet ureueng langsong tutong Bang Kuala. Nyan ban beuraka nyan tatrok kok-kok lé bang. Abu jih. Yakin nyoe tim? Yakin. Jadi Bang Kuala, ha? Iyah Budiman nyoe, ha? Ka padum boh parti gobnyan anggota dewan. Cit mandum gobnyan, cit pasti meunang nyoe gobnyan. Nyan Bang Kuala. Padum neuk suara nyang ék neupike keu lôn untuk menjadi bupati nyoe? Meunyoe soal suara Bang Kuala, nyan hana peue hireuen. Nyang ka lheueh kupeubuet nyoe memang kiban. Hana kutu'oh peugah Bang Kuala, jebol mandum. Inoe Bang Kuala hana peue pike soal suara ilèe. Nyang peurtama tanyoe tapike, nyang terhitung adalah jiwa nyang peurtama nyang na di dalam kabupaten untuk tasetuju untuk tatamong bupati. Nyan, dari misalkan jinoe dalam hitungan Bang Kuala padub jiwa nyang na di sinoe. Meunyoe bandum jumlah jih meusijuta droe na kureueng leubeh. Meunyoe sijuta droe Bang Kuala, berarti meunyoe sijuta nyoe tapeuper tanyoe 50, 50 berarti idong 500 ribèe jiwa. 500 ribèe jiwa takali dua kan sijuta leubeh kureueng lagèe peugah Bang Kuala bunoe. Jadi jinoe tanyoe tatarget Bang Kuala sekitar leubeh kureueng 600 ribèe droe untuk tatuju keumeunangan Bang Kuala. Nyan, jadi meunyoe Bang Kuala ka siap untuk beukorban lahé batén, lôn pih siap untuk kukeureujakan untuk Bang Kuala. Banmandum lôn akan beukorban dan jerih payah lôn akan kukeureujakan untuk Bang Kuala. Kiban meunyoe seandai jih Bang Kuala siap, lôn pih siap untuk laksanakan. Nyan Bang Kuala, nyoe kon cilek-cilek kuba ureueng Bang Kuala. Ya. Kon ka keukadan langsong. Ha. Ka beureh Abu jih, that jeulaih. Ha, jadi, tho lôn kuhôi keu bos nyoe? Ai biasa jih dihôi di gampông Yah Budiman, meunyoe seandai di gampông nyang ituri nan kan. Ya, jadi meunyoe nan asli Muhammad Daud. Muhammad Daud. Ya, berarti lôn kuhôi Yah Budiman mantong, ha? Ha, jih mangat ituri. Jadi lam sijuta bunoe Yah Budiman, nyang ta lagèe Yah Budiman peugah bunoe nyang peureulèe kon 600 ribèe jiwa. Berarti jinoe lôn keumeung kutanyong bak Yah Budiman, karena Yah Budiman ka peungalaman bacut meunurot ileumèe nyang ka lheueh geupeujalan lé Yah Budiman. Jadi meunurot Yah Budiman, padum sép kira-kira tacetak baliho untuk tapeudong keu Bang Kuala nyoe? Meunyoe soal baliho Bang Kuala, nyang biasa lôn keureujakan nyang ka-ka nyang ka lheueh likot, jadi meunyoe seandai jih target sekitar 600 ribèe jiwa, minimal 10% dari target tanyoe. Nyan Bang Kuala. Jadi 10% nyan padum ôn jumlah, peue 10 krak mantong tapeudong baliho saboh keucamatan saboh? Oh, kon lagèe nyan Bang Kuala. Meunyoe 10 ôn baliho kon ka bupati, hana peue bupati, kepala dusun mantong. Jadi padum ôn cit Yah Budiman harôh tacetak, jeuet tapeugah langsong teuh lôn yue catat bak Abu jih asisten lôn, gobnyan ka lôn angkat sebagai asisten. Meunyoe soal misalkan geujak hitong bak lôn padub nyan dalam 10%, jinoe pat asisten ubé raya, keupeue cit asisten, cok asisten pupa lôn nama keudeh. Padum asisten? 60 ribèe ôn. 60 ribèe ôn. Ya. 60 ribèe ôn, ka gèt. Jadi lam siôn padum jeuet keu anggaran jih, idong jeuet tatu'oh kira péng teuh lôn jok péng bak asisten lôn nyoe nyang lôn peucaya neusaát nyoe. Nyang ka biasa lôn keureujakan Bang Kuala, dalam siôn baleho nyoe leubeh kureueng untuk takeuluarkan biaya nyoe sekitar 250 ribèe rupiah. Nyan dalam siôn. Ma padum sép péng meunyoe 250 ribèe saboh baliho, padum sép péng nyang tanyoe targetkan bunoe 60 ribèe. Meunyoe jak kali 250 ribèe kali 60 ribèe nyan, na bèk bak lôn. Ilôn awai that maté rhôn meundi-mandi watèe seudeh dilèe. Hana teumeugira Bang Kuala. Nyan cok. Padum, Asisten? 15 miliar, Bang Kuala. 15 miliar. Jadi, nyoe 15 M, pakèk ju péng Abu Ji lé, enteuk lôn gadoh. Ha. Kan, na pat keunan tôh. Ai bunoe ka lheueh kupeugah, bèk dipeugah-peugah bagoe, ka lheueh lôn pinjam péng ngon awak inong, 80 miliar na lôn seutop péng. Ha, jadi geupakèk péng Abu Ji lé. Hana trép. Nyoe na pat keunan tôh jeuet, ilôn ni aneuk kuliah jeuet. Keunan daleh, ha. Ka beureh, ha. Göt meunan ya Budiman. Ubé nyang ka lheueh tapakat-pakat nyoe mungken jeuet takeureuja sama tanyoe. Óh lheueh watèe pih ka seupôt, teupéng nyang takeumeung peugöt cetak baliho tu dikirém lé Abu Ji. Ha, boh Abu Ji? Ha, neukirém ju kan, ka na nomor rekening gobnyan? Ka na, ka na ya Budiman. Ya, ka awai, ka awai sampoe, oke. Nyoe lagèe nyan ka jeuet. Singoh pajan-pajan watèe dan pakat lom. Göt meunan boh. Göt, nyoe göt, Bang Kuala. Göt. Ya, beureh, beureh that teurimong gaséh, Bang Kuala. Oke lah. Semoga beujadi jeuet keu bupati. Amin. Meunyoe hana jadi, ka jadi payah goh laleuet, Bang Kuala. Ha, Abu Ibu. Nyoe jaga nyoe Bapak Ayah Budiman tu. Ka beureh.